that's one that period. And then you began to publish. Well, I came back, and I got a phone call from a friend, and he said, they are hiring 5 poets to teach English as a second language. They hired me, Jackson McClough, Clayton Eshelman, and 2 people you probably wouldn't know, but here we were, and they gave us. When was it? This was 1967. In the old days, the good decade. On a décidé aujourd'hui que Michael Heller allait lire en premier. Il sera accompagné de Hélène qui a réalisé les traductions de ces textes et qui les lira avec Michael Heller. Il y aura ensuite une petite pause comme d'habitude et puis Christophe Lamiot Enos poursuivra la lecture. Michael Heller est un poète américain qui est entre autres spécialiste des poètes objectivistes. Ces New and Selected Poems sont disponibles ici et seront disponibles à la fin de la lecture. Vous pouvez les acheter au prix de, je ne sais plus, what's the price, I think 10 euros, 10 euros. Je redirai ça à la fin de la lecture, donc Exigent Futures. Il a également réalisé un livret d'opéra ou un oratorio, je crois qu'il appelle ça exactement, sur Walter Benjamin. Voilà, Michael Heller et Hélène. Good evening, and thank you, and I want to thank Hélène again for translating, and for Vincent for inviting me, a double change. Thank you very much. Everything translates. To hear the fan go, to imagine air filling whatever space is before it. Hot interior of a cabin, half helix of the ear where sound tickles. Cage shuts himself in a still, sealed room to hear his blood pound. No purity like that for me, nor for a translator letting the world's noise enter, an intruder banging on the door. At least half of the pounding gets past the tympanum. At least half of that reaches to the heart, which adds that pounding to its own. Tout se traduit. Entendre le ventilateur, imaginer l'air emplissant tout espace devant lui, brûlante intérieure d'une cabane, demi-hélix de l'oreille où le son chatouille. Cage s'enferme dans une pièce sourde, close, pour entendre le battement de son sang. Pas de pureté comme ça pour moi, ni pour un traducteur qui laisse entrer le bruit du monde, intrus cognant à la porte. Au moins une moitié du battement franchit le tympan, au moins une moitié de ce battement arrive au cœur qu'il ajoute au sien. Mythos of Logos. First, the stars, or the patterning of stars in darkness, and then perhaps someone climbing up a mountain to close the gap. Begins in dusty foothills, then forest, then high, empty tundra and piles of rock. And at the top, to brush at with the hand the spangled emptiness. But the hand feels nothing, sweeps nothing but the cold air. The loveliness of blackness for the first time brings solitude. And then one keeps silence at failure, nurses anger and shame, swallows the bitter taste.
And so the world becomes another place, and now I must confess to the many things that I forgot to say, was afraid to say, for fear, for love, for shame, O ancient and splendid hosts whose words come before and after, who have uttered out, one theory goes, what was written in the gene codes and in the stars imprints before our speech. And now those lucid structures are gantries to my nights wheeling and reassembling. And yes, the whole career is night, is crafted out of silence. And so the sentences out there were not unsaid, nor did they blow away with stellar dust and stellar time. They settled down about my head, resembling a dome, the exact shape of my skull, hidden from others by a flap of skin. Mythologos. En premier, les étoiles, ou le motif des étoiles dans le noir. Puis peut-être quelqu'un gravite une montagne pour combler la distance. Commence dans les contreforts poussiéreux, puis la forêt, puis la haute toundra vide et les amas de rochers, pour au sommet effleurer de la main le vide étoilé. Mais la main ne sent rien, ne traverse rien que l'air froid. Le charme des ténèbres, pour la première fois, apporte la solitude. Alors on reste silencieux dans l'échec, on nourrit sa colère et sa honte, on avale le goût amer. Ainsi, le monde devient un autre lieu. Et maintenant, il me faut avouer toutes les choses que j'ai oublié de dire, que j'ai eu peur de dire, par crainte, par amour, par honte, à vous, hôtes anciens et magnifiques, dont les mots viennent avant et après. Vous qui avez épelé, selon une certaine théorie, ce qui fut écrit dans les codes génétiques et dans l'empreinte des étoiles avant notre langage. Et maintenant, ces structures lumineuses sont les portiques de mes nuits où elles tournent et se recomposent. Oui, toute la trajectoire est nocturne, fabriquée de silence. Et donc les phrases flottantes ne sont pas demeurées tacites, ni n'ont explosé en poussière stellaire dans le temps stellaire. Elles se sont déposées autour de ma tête, tel un dôme de la forme exacte de mon crâne, caché au regard des autres par un morceau de peau. After class. Swirl, swirl, the leaves which Shelley summoned desiccate the dead leaves across the park. Mr. Wolfgang has stopped me after class and dances on toes, a dead leaf dance. And the bare trees are armature through which night descends. Who is in the park but student, bum, tourist, visitor, plastered like leaves against the dark? Mr. Wolfgang, for 50 years I lived in Berlin. And swirl begins. I look at Mr. Wolfgang's face, but there is nothing that I ask. I read, he says, that American's poem about a jar of glass. My head became that jar, so last year I came to Connecticut, and now I'm here. Infectious swirl, infect, swirl, ya, that jar. Professor Heller, I must tell you something funny. I studied law for years. One of my professors made notes from another's book, then wrote a book of his own. He did not know he wrote the other professor's book. He was arrested. Swirl, swirl. It's so easy to get infected. Swirl. I hear the dead leaves scrape my voice. History. Après le cours. Virevoltent les feuilles que Shelley a invoquées. Sèchent les feuilles mortes dans le parc. Monsieur Wolfgang m'a retenu après le cours et danse sur les pointes la danse de la feuille morte. Et les arbres nus sont l'armature par laquelle la nuit descend. Qui est dans le parc? Étudiants, vagabonds, touristes, visiteurs plaqués comme des feuilles contre le noir. Monsieur Wolfgang. 50 ans, j'ai vécu à Berlin. Et la virevolte commence.
Je regarde le visage de M. Wolfgang, mais il n'y a là rien de ce que je demande. J'ai lu, dit-il, le poème de cet Américain sur un pot de verre. Ma tête est devenue ce pot, et donc l'année dernière, je suis venue au Connecticut. Et maintenant, je suis ici. Virevolte infectieuse, virevolte infecte, oh, oh, ce pot. Professeur Heller, je dois vous dire quelque chose de drôle. J'ai étudié le droit pendant des années. Un de mes professeurs prit des notes sur le livre d'un autre, puis écrivit son propre livre. Il ne savait pas qu'il écrivait le livre de l'autre professeur. Il fut arrêté. Virevolte. Il est facile de se faire infecter. Vire. J'entends les feuilles mortes crisser sur ma voix, l'histoire. Sag Harbor, Whitman, as if an ode. 1. And so again to want to speak, as though floating on this world, thoughts of Sagaponack, of Paumanok, its shore gray and rustling. To remember late sun burnishing with a pale gold film the feathery ghosts of blue heron in turn, of that same light furrowed in the glyphed tracks to bay water, and at night to scrape one's own marks in sand, a bioluminescence underfoot by which we playfully signaled, as the heat of bodies also was a signal to turn to each other in the guest house buried in deep-sunk must and trellised scents. As though again to be as with mossed graves, which even as they lie under new buds are worn and lichened, chiseled over with letter and number, entrapped as in the scripts of museum words, tripods and scrims, and so like whalers whose diaries record a lostness to the world in the sea's waves, to find ourselves in talk's labyrinth where the new is almost jargon, and we speak of lintels of a house restored, or of gods who stage their return at New Leaf, or where pollen floats on water in iridescent sheens. Sag Harbor, Whitman, comme pour une ode. 1. Alors encore vouloir dire, comme à la dérive sur ce monde, que l'on pense à Sagaponack, à Paumanok, ces rives grises et bruissantes. Se souvenir du soleil, du soir, brossant d'une pellicule d'or pâle les fantômes à plumes du héron bleu et de la sterne, de la même lueur qui, au creux des sillons codés, mène à l'eau de la baie. Et la nuit, griffer sa propre marque dans le sable, une bioluminescence sous le pas, notre jeu de signaux, comme la chaleur des corps également signalait le moment d'aller l'un à l'autre, dans la maison d'amis enfouie dans le parfum secret du mou et de la treille. Comme pour, encore, être comme les tombes moussues qui, même si elles gisent sous des bourgeons nouveaux, sont usées, couvertes de lichen, gravées de lettres et de chiffres, piégées, telles dans les caractères des légendes de musées, fondoirs et scrimshaws. Alors, comme les chasseurs de baleines, dont les journaux racontent la perdition au monde dans les vagues marines, nous trouver dans le labyrinthe des paroles, là où le neuf est presque jargon, et nous parlons des linteaux d'une maison restaurée ou de dieux qui orchestrent leur retour aux premières feuilles, ou bien là où le pollen dérive sur l'eau en rideaux iridescents. 2. But also now, to sense mind harrowed in defeats of language, Bosnia, Rwanda, wherever human speech goes under a knife, and to be unable to look to the sea as to some watery possibility which would break down the hellish rock of history that rides above wave height as above time. Strange then these literals teeming with sea life, with crab and ocean swallow. Strange then to walk and to name, glad of that momentary affluence. And so to find again the vibratory spring that beats against old voicings, old silences, this waking to those fables where new bees fly up, birthed spontaneously from the log's hollow, to hear again the latinate of returning birds
keeping alive curiosity and memory, as if the ear were to carry us across hope's boundary, remembering the words, "Now I will do nothing but listen." 2. Mais aussi maintenant, percevoir l'esprit écartelé par les défaites du langage. Bosnie, Rwanda, tout lieu où la parole humaine cède sous les coups du poignard. Et ne pouvoir regarder vers la mer comme vers un impossible liquide qui éroderait l'infernal rocher de l'histoire, suspendu au-dessus de la vague comme au-dessus du temps. Étrange rivage qui fourmille de vie marine, de crabes et d'hirondelles de mer. Étrange de marcher et de nommer, content de cette éphémère affluence. Et ainsi retrouver le printemps vibrant qui cogne contre les vieux dictons, les vieux silences, l'éveil aux fables où des abeilles nouvelles s'envolent, spontanément nées du creux de l'arbre, entendre encore le latin des oiseaux de retour qui redonne vie à la curiosité et au souvenir, comme si l'oreille devait nous emporter par-delà les frontières de l'espoir, avec ces mots en mémoire. Maintenant, je ne ferai plus qu'écouter. In a dark time, on his grandfather, Zalman Heller, writer and teacher, died 1956. There's little sense of your life left now. In Krakow and Bialystok, no carcass to rise to become a golem. In the ground, the matted hair of the dead is a mockery of the living root. Everyone who faces Jerusalem is turned back, turned back. It was not a question of happiness, nor that the laws failed, only that the holy or sad remains within. This which cleft you in the possibility of seeing him, an old man like yourself. Your last years wandering bewildered in the streets, fouling your pants, a name tag in your coat by which they led you back, kept leading you back. My father never spoke of your death, the seed of his death, as his death to come became the seed, etc. Grandfather, what to say to you who cannot hear? The just man and the righteous way wither in the ground. No issue answers back this earth. En des temps sombres, à propos de son grand-père, Zalman Heller, écrivain et professeur, mort en 1956. Il ne reste pas grand-chose de ta vie maintenant. À Cracovie, à Bialystok, pas de cadavre prêt à se relever en golem. Dans le sol, les cheveux emmêlés des morts tournent en dérision les racines vivaces. Quiconque regarde vers Jérusalem a le dos tourné, le dos tourné. Ne sont en question ni le bonheur, ni la défaite des lois, seul le fait que sainteté ou tristesse restent intérieures. Cette division t'a donné la possibilité de le voir, vieillard comme toi. Tes dernières années, une errance effarée dans les rues, à faire dans ton pantalon, un nom épinglé à ta veste afin qu'on te ramène encore. Mon père n'a jamais parlé de ta mort, qui sema sa mort, comme sa mort finit par semer, etc. Grand-père, que te dire quand tu ne peux entendre? L'homme juste et le droit chemin s'étiolent dans le sol. Aucun résultat, répond cette terre. Just a word of explanation on this poem. In order to begin the ceremony in a synagogue, you must have 10 Jewish males present. I wrote this for my uncle's 80th birthday after he begged me to write a poem. For Uncle Nat. I'm walking down 20th Street with a friend when a man beckons to me from the doorway of congregation Zikron Moshe. May I, he says to my companion, borrow this Jewish gentleman for a moment? I follow the man inside down the carpeted aisle
where at the front, resplendent in polished wood and gold, stands the as yet unopened ark. Now the doors slide back an unfolded promissory note, and for a moment I stand as one among the necessary 10. The braided cloth, the silver mounted on the scrolls, even the green of the palm fronds placed about the room, such hope which breaks against my unbeliever's life. So I ask Nat, may I borrow you for a moment to make a necessary 2? Last time we lunched enclaved in a deli. In the dim light, I saw a bit of my father's face in yours. Not to make too much of it, but I know history stamps and restamps the Jew. Our ways are rife with only momentary deliverance. May I borrow you for a moment, Nat? We'll celebrate by 2s. The world's an arc. We'll talk in slant American accent to code the hidden language of the word. À l'oncle Nat. Je descends la 20e rue avec un ami quand un homme me fait signe depuis l'entrée de la synagogue Zikron Moshe. Puis-je, dit-il à mon compagnon, emprunter ce monsieur juif pour un moment ? Je suis l'homme à l'intérieur sur le tapis de l'allée centrale jusqu'au devant, resplendissant de bois ciré et d'or, où se dresse l'arche attendant d'être ouverte. À présent, les portes s'entrebâillent, lettres de créance à déplier, et un moment, je suis un parmi les 10 nécessaires. Le tissu tressé, l'argent qui surmonte les rouleaux, même le verre des palmes placé dans la pièce, tout cet espoir qui assaille ma vie de mécréant. Alors je demande, Nat, puis-je t'emprunter un moment pour former les 2 nécessaires ? À notre dernier déjeuner, coincé dans un délit, dans la lumière faible, j'ai vu un peu du visage de mon père dans le tien. On n'en fera pas un plat, mais je sais que l'histoire imprime et réimprime le juif. Nos coutumes sont pleines de délivrances seulement temporaires.